ndiyambe ndikupereka ulemu kwa inu Honorable Minister Information Dr. Shadrack Namalumba. Ndipereke ulemu kwa Honorable Jabi Muhango amene muli anduna azamisewu ndizomangamanga. Ndipereke ulemu kwa Chairperson a Parliamentary Committee yoyang'anira za chilengedwe Mayi Taone Henry Mandela ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa mlembi wankulu wa kunduna kwa Energy and Mining Engineer Mataba, madirectors onse amene achokera kunduna. Ndipereke ulemu kundunaso wa Information. Ndipereke ulemu kwa inu atolankhani amene mwabwera kuchoka nyumba zolutsira mawu zosiyanasiyana. Nthawi ino ndifunanso ndi alandire Amalawi amene akutimvera konse kumene ali dziko lino la Malawi. Ine ndiyambe ndikuthokoza chifukwa cha chance imene takhala nayo leroli kuti tiyankhule kwa mtundu wa Malawi kudzera kwa inu akumanyumba zolutsira mawu. Timakuthokoza nthawi zonse chifukwa ntchito yaikulu imene mumapanga kuti mumathandiza kuti liwu la boma lifike kwa wina aliyense mdziko muno. Zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito imeneyi. Lero tili ndi uthenga umene tikufuna kuti tiyankhule kwa mtundu wa Malawi. Uthenga wake ndi umene uli mkamwa kuyambira zululi. Nkhani yake ili pano ndi nkhani yakukwera kwa mtengo wa mafuta. Mtengo wa mafuta wakwera mdziko lino la Malawi, komano ndimafuna ndauze mtundu wa Malawi kuti kukwera kwa mtengo wa mafuta si Malawi kuno kokha koma dziko lonse lapansi. Ngakhale maiko ena akuluakulu akunja kwa azungu komanso maiko mu Africa muno kwinanso kuti amapanganso mafuta, konseko mafuta akwera. Pa maiko onse dziko lapansi, maiko 106 ndi amene zakhudza kwambiri nkhani ya mtengo wa mafuta. Kodi nkhani imeneyi kuti mitengo izikwera dziko lonse lapansi yachitika ndi chani? Mwina ambiri tikudziwa nkhani yake ndi nkhani ya kumene kumachokera mafuta. Kumene amawenga mafuta kwambiri ndi kwa Aluya, ndi kumene amawenga mafuta ambiri. Ndiye pakati pa kumene ena tikutsatira kuli nkhondo imene ikuchitika kumeneko. Ndiyeno chifukwa cha nkhondo imeneyi ndiye kuti njira imene imadutsa masitima amene amanyamula mafuta pakati pa yatsekedwa. Chifukwa cha chimenecho ndiye mafuta ena ambiri amene adzafika mbali ya kwathu sakufika, komano timalandira mafuta ochepa ochokera mbali zina. Komanso kuna mafuta amene makampani ogulitsa mafuta anakula kale anangowasunga mbali zina ndi zina ndamene akufikira kwathu kuno. Ndiyeno bungwe limene lakhazikitsidwa ndi boma lija la MERA, Malawi Energy Regulatory Authority, limene lapatsidwa mphamvu ndi malamulo athu a dziko lino la Malawi kunena kuti pakakhala nkhani ya mafuta iwona amene amatha kuwunikira kuti kodi mafuta athuwa abwera bwanji kwathu kuno, kodi akufikira kwa wina aliyense, kodi mitengo ndiyoyenera. Ndiyeno ngati dziko la Malawi tinavomereza kuti tikhale ndi ndondomeko yokwezera mafuta, kukwezera kapena kutsitsira mafuta. Sitinafune boma la Malawi kuti anthu azingodzuka ngati nkhani za ndale kuti lero wina angodzuka ndifuna mafuta awere kapena atsike iyayi. Kumene pali ndondomeko, pali bungwe limeneyo limene limayang'anira kayendetsedwe ka malonda amafuta. Ndiye iwowo ali ndi ziyang'aniro amayang'ana kuti kodi mafuta awa mene tikugulira ndi mtengo umene tikugulitsira zikugwirizana. Ndiyeno akaona kuti mene tikuguliramu ndi mtengo tikugulitsira sizikugwirizana, tikugulitsa mochipirako kusiyana ndi mene tikugulira. Ndiyeno amadziona kuti atene tisinthe kuti tizipeza kuti mafuta awa akwererepo pang'ono kusiyana ndi mtengo wogulira. Zimenezo zachidziwikira wa bizinesi aliyense amadziwa. Munthu sumagulitsa motsikirako. Zambizo amaziyang'anira. Ndiyeno chifukwa chakuti ndafotokoza kuti mafuta sakuwengerwanso moyenera, sakufika muno moyenera.
ndiye chifukwa kuti mitengo panopa yobweretsera mafuta dziko la Malawi yakwera, insurance yakwera, masitima amene akunyamula mafuta adulitsanso. Pali chimene chocho mitengo yakwera pa dziko lonse lapansi, kuti mafuta kuchokera kwa owengako akwera ochepa, komanso mitengo yoyendetsera mafuta akafika kumalo amene akufunikira yakweranso. Pali chimene chobunge lathu kuno lamera lidakhala pansi kuona kuti apapo zili pateni tikweze kuti zinthu zizikhale bwino. Ndiye pakati pano ndisanapite patali mwina ndikufotokozerapo kunena kuti kodi mafutawa akwera bwanji. Atawunikira paja, atawunikira akaona kuti mafutawa akwezedwe pang'ono, kuchokera ndi kambe nkhani ya diesel. Diesel monga munamvera kale dzulo lija kuchokera bunge lathu lamene alija linafotokozera dzulo lija. Nkhani yakuti diesel mukamudziwa ngati magula pa 4,945 so 3,200 wafika pa 5,824. Tikakamba nkhani ya mafuta ndege yomasiyanitsa mtengo wa ku Kamuzu International Airport Lilongwe umasiyana ndi wa kuchileka ku Blantyre kapena ku Bakiri Muluzi International Airport ku Blantyre. Ku Kamuzu International Airport mafuta a ndege achoka pa 3,046 kwacha kufika pa 5,824, imene ili 82%, sorry 79%. Akakhala mafuta omwe wa ndege ku bwalo la ndege la ku Blantyre la Bakiri Muluzi achoka pa 2,993 kwacha kufika pa 5,423 kwacha, akwera ndi 81%. Ndiyeno ndimafuna ndifotokozere apa kunena kuti mene tafotokozera kuti inde zinthu mafuta akwera fake zimene zikuchitika kunjaku kuti mafuta akubwera ochepa komanso mitengo yobweretsera mafuta ndi yadula kwambiri, koma nkhani ina ndi yakwathu kuno ndimene chapangitsa kuti mafuta awa afike poti akwerenso kwambiri. Kuti kwathu kuno chachititsanso ndi chonjezere pamene zimene zikuchitikira kunjaku ndi chani. Nkhani ina yakulu ndi yakuti pakali panopa kwathu kunoko tili ndi vuto limene tili nalo meti kudziwira. Nkhani yathu yakulu ndi nkhani yakusowa kwa ndalama zakunja, ndalama zijamati forex. Chifukwa chimene chocho ndezi kupangitsa kuti mafuta aja kunoko momwe titha kumalipira nthawi yomweyo tiwapezeka kuti ino tinapanga macontract ndi makampani angapo amene amatibweretsera mafuta, ndi amene aja tinakambirana nawo amatipatsa mafuta, munatipatsa mafuta kangapo kenaka ife ndikudzalipira timatenga ngati mwangongole nditero. Ndi chifukwa chimene chocho munthu ukamatenga ngongole nthawi zonse umapezeka kuti anthu amekapo chiongola dzanja amakwezapo, sumakhala mtengo omweyo. Mtengo wa kashi ndi mtengo wa ngongole umasiyana. Ndi chifukwa chimene chocho zimapezekana kunena kuti no anthu aja akamatigulitsa mafuta aja apezeka kuti aonjezeraponso kandalama kena, chifukwa kuti sitikuwapatsa ndalama zawo zopompopompo, chifukwa amaopa kuti akagulenso mafuta aja mzeni mitengo yatani yakwera. Komanso chifukwa chimenecho nkhani inanso ndiyoti ife ndalama zikusowa zakunjazi ku banki kwathu tikamatenga ndalama zikupezekanso kunena kuti momwe tino ndalama yakunja ija muchizungu amati exchange rate, momwe mwina pali mtengo umene amana kuti exchange rate wa official umene aliyense akamakasintha ndalama ija ku banki makhala mtengo wake umenewo. Komano anthu tikamatengano tikamapanga kuti talipire anthu amafuta amapezeka kumati sintha mokwererako, chifukwa chakuti ndalama zake zimakhala zambiri, komanso chifukwa kuti zimakhala kuti zikuperekedwa mochedwa. Chifukwa chimene chocho apeza kuti akumaonjezerako pang'ono a banki aja ndiye zachititsa kunena kuti no zinthu ngati zimene zizi zipezeke kuti zikupangitsanso kuti tiwonjezere pa zimene zinthu zawonongeka kale kuti mafuta athu akwere. Ndisanapite kutali mwina nkumati kodi no ife tikamakhala kwathu kuno tili ndi anthu maiko otiyandikira amene nawo otizungulira ku Zambia, ku Tanzania, ku Mozambiki, ku Zimbabwe, South Africa, imene Botswana. Kodi kumene kuko mafuta ndeno ali pa mtengo wanji? Pamene takhala tikupanga fukufuku wathu
pakali panopa tikatiyerekeze ndi mayiko amenewa nkhani yake ili chonchi. Ndiyambe ndi nkhani ya mtengo wa petro ku Zimbabwe lero akugulitsa pa 8,029 kwacha. Pamene kumalawi kuno mukatafotokozera muja pa 6,672 kwacha. Ndeo tatsikirako pang'ono kusiyana ndi ku Zimbabwe. Ku Tanzania ali pa 5,476 kwacha. Ku Zambia ali pa 5,257, South Africa 5,113, Mozambique 4,847. Ndiye kuti ndikati mukati mumvetsere mitengo ndachulayo muna ndisanafotokozere ndikambika nkhani ya diesel chimodzimodzi. Ku Zimbabwe yo ali pa 7,585, ku Malawi kuno 6,687, Tanzania 5,439, Zambia 5,764, South Africa 5,742, pamene ku Mozambique 4,625. Ndiye munafunso mkumati ku Zimbabwe wakudula kuposa ife nanga kwina akuzotheka bwanji kuti ku Tanzania, ku Zambia, ku South Africa, ku Mozambique mafuta awo akutsikira kuposa ife chifukwa chani. Ndiye nkhani ndafotokoza ija kuti pa tikayerekeza zimene zochitika pa dziko lapansi tonse tikufanana kuti mafuta adavuta. Koma tikambano kubwerano za dziko lathu patokha ife tikusiyana ndi anzathuwa. Ndipereke mwachitsanzo Tanzania ndi Mozambique anzathu aja ali kale ndi madoko akuluakulu pomwe afikira masitima amene amanyamula mafuta. Ndiye kuti mtengo wa mafuta kayendetsedwe ka mafuta transport siyo dula kwa anzathu kuja. Ingochoka mu nyanja mu Indian Ocean basi zofika kale kumakupoti kwawo komanso nkhokwe zamasungira mafuta. Ndiye tusamayenda mtunda wautali. Pamene nafe ndiye tuchoke nato teka mafuta athu ambiri kuchokera ku Tanzania ku mapoti awo oposa timati kutanga kena ku Dar es Salaam kapena ku Ntwala. Kapena kukhala ku Mozambique timatenga ku Beira kapena ku Nakala. Ndiye tikatione mtunda umene amayenda magali moto kuchoka ku madoko amene udzafika kuno ndikayerekeza ngati ku Dar es Salaam for example kumaposa mitunda yoposa 1,000 kilometers kuti afike kunoko. Ndiye mungonepere poposonyeza kuti ndi mtunda wautali kwambiri, transport yake imakhala yodula chifukwa zikusiyana. Komanso nkhani ina ndi nkhani yoneti kuti kodino chuma chawo chikuyenda bwanji ku dziko mwawo kuyerekeza ndi ife pakali panopa kunena mosabisa monga tikudziwira boma la DPP lakhala boma miyezi 6 tsopano. Mmene timafika tinapeza kuti no munkhokwe zathu za chuma ndalama mlalibemo. Forex takhala tikuvutika nayo kuyambira tsiku loyambirira. Titangofika takhala ndi nthawi kumativuta mpaka lero. Ndiyeno kayendetsedwe kachuma tikuyesetsa boma la DPP kulikonze kuti zinthu zikhalenso bwino. Komano nkhani yachitika yatisokonezanso kwambiri ndimene kuchitika ya nkhondoyi. Ndiyeno mafuna ndikunikira pamene popo kuti sitingayerekeza kuti bwanji Zambia wawo ali ochipirako osati ifeyo. Nkhani yake ndimeneyo kunati kuti chuma dziko lo ikuyenda bwanji komanso kuti mtengo wobweretsera mafuta awo kubweretsa ku dziko kumene koko ukuyenda bwanji. Chinanso chimene mafuna ndifotokozeko ndichonena kuti chinanso chimene chikuonjezera kuti mafuta awo akwere kwathu kuno ndi nkhani yonena kuti pa mtengo wa mafuta chakamakonza amera akamawerengera masamu awo amaonjezaponso zinthu zina zimene timanena kuti leve ndi kandama kamene amaonjezako pa mtengo kuti kakagwire ntchito ina. Chitsanzo kuti tikonze misewu yathu kunoko dziko la Malawi linaganiza kuti tikhale ndi amachira mukizungu kuti fuel levy kandama kuti kathandizire nkhani ya misewu. Ndiye komanso paliso kandama kelenso kamene amayika monso kothandizira nkhani ya magetsi makamaka magetsi a midzi project imachira kuti MAREP. Ndiyeno kuti boma lipeze ndalama zoputitsira magetsi madera ku midzi njira yake sinanso koma kuti kandama kena kachokere kuchani ku mafuta komanso kuti misewu ina ikonzedwe njira yake
so drama zigeso kuti ko mafuta ako maleve amenewo kamene kandama kuonjezera kamene kokonso kapangitsaso kuti mitengo yathu ikhale ngati atani yakwererako. Ndiyeno ndimafuna ndifotokoze zimenezo kuti pakati pano pamwina boma likanatha kuti tichotse tisaikepo ya miseuyi tisaikeponso ya magetsi kunali kotheka. Kumana Malawi anzanga mutha kundikhulupirira kuti pakali panopa amene timayenda pansewu tikuona amene pakuwawira pansewu kuti uyende misewu yathu yaonongeka kwambiri. Ma potholes afika paja poti popyola mulingo wake. Magalimoto akungoonongeka komanso mwina wodwala kuti ayende kuchoka ku nyumba kapita kuchipatala akafikanso ali wese chifukwa misewu yathu sili bwino. Ndiyeno nkhani yakuti tikati tiyimitse panopa kuti ayi bwanji tichotse zimenezizi kuti mitengo mafuta utsike. Zitha kukoma ndizokoma kuzimva koma sizichitira ubwino ngati dziko la Malawi. Nkhani yakuti misewu ipitirira kuonongeka kuposa amene ilipa kenaka kuti tidzapezenso ndalama zodzakonzera idzakhala kuti ndi ndalama zambiri idzakhala ngati misewu ya Nyowani tsopano ndiyo tidzaononga kwambiri. Komanso ikakhala nkhani ya magetsi kuti abasipo magetsi watisiye ndiye kuti pakati pawo kumidzi kuja sukhaso magetsi ndiye kuti nkhani yotukula kumidzi sichitikaso ndiye kuti kaya ndi kuzipatala kumalo bazipatala zina za kumudzi kaya ndi zituko zosiyana midzi ndoli ziyimaso. Ndipo chimene chocho chinaoneka boma naoneka kuti yayi makamaka kuti mera anaona kuti yayi panjira zitizani izisiye. Komano ngati boma lifuna lionetsetse kuti kuli lipeze njira zina kuti kodi ipange bwanji kuti kuwawa kwakukwera kwa mafuta ako amalawiwo asachite kumva kuwawa kweni. Ndiye chinaso chimene chingachitike nchakuti tidakaganizaso boma kuti ayi apapa basi tisakweze ndiye kuti mafuta ajaso tikanakanika kugula ena chifukwa kuti kugulitsa mafuta aja nda business ndiye sangalolera kugulitsa mafuta aja mochipa kwa ifenso kuti tigule mafuta aja kuti talipire ndalama zawo tikuyenaso tipeze kuti tipitse patikopino kuti chakudani ndiye tikati pangeso zimenezo zapezeka kuti ukanikanso kugula mafuta anthu akasatipatsanso mafuta tipezeka kuti njira ija ya mafuta ija m'mauje filling station ikha ili mbwe pena paliponse. Lero mmene ndimayang'ana ma TV muna ndi mwina ndimaona kuti mizere ya mafuta kwanza athu ina ku South Africa kaya kuti kunoko mwina kumangobwera pang'ono koma nkhani yake si nkhani yoti mafuta akulibe amakhoti mwina angochedwa pena pake chifukwa cha misewunso. Athu ena ochoka ku Tanzania tikumakhala ndi mavuto muchiweta mwakamakwera chifukwa chakuti cha misewu ndiye mwina mwakhala kadelay kochepa koma otherwise khati kuyesa ndi tupa filling station athu kuti mukhale mafuta. Ndiyeno Malawi wina aliyense ndikhupa ndi cholinga chake kuti ndibwino kuti mwina mafutawo mwina aduleko pang'ono kwa mafuta awo apezeke. Ndiye cholinga cha boma choti mafuta awo apezeke mwa njira ina iliyonse. Komanso kunena kuti kutsogolo kuno tidzapezekenso kunena kuti tikukweza mafuta awa mwa fast mwa dzidzidzi peta chitira apa pama tikanakhala kuti no mwina ndingolunga apo kuti boma lapitali siti nkakweza mafuta mwina kwali kuja kuti atasangalatsa Amalawi komano sodzoti akutero kwali kuapha Amalawi chifukwa kumakhala ngati kuphimba chinthu zinthu zosathandiza koma ndidzazofunikira kwambiri kunena kuti alole kuti no kukweza kwa mafuta kumama chito automatic pricing mechanism mafuta adzikwera amene malinga ndi mtengo ogulira zikatero zopangitsa kuti no mafuta adzikwera pang'ono mosawawa komano mukazisi yakungo zivindikira mapeto ake amakhala ngati amene okwera kwa kumakhala kuja kwakukulu kwambiri chifukwa kuti makhala tikuvindikira zinthu. Ndiyeno ndimafuta kungomaliza ndikunena kuti zachitikazi siku Malawi kunokokha komano ndi dziko lonse. Ndiye dziko la Malawi boma lanu la DPP ndi lotsimikiza lili committed kuti litumikire mtundu wa Malawi osati kulipa kuti litchuke kuti imene lukonda Malawi basi kuziziritsa kudziwa kuti mawa Malawi alira kwambiri iwo nkhani yanjo tenti pange zinthu zoyenera zitakwawo mwina pang'ono pano koma mawa lino alisadzasimba lokoma chifukwa zinthu zakhadani zikulongosoka bwinobwino mafuta adzakhalapo komanso zitukuko zathu zakhala zikuyenda m'mamidzi komanso ndi m'matawuni. Ndikatero mwina ndilekezekayo pamenepa zikomo kwambiri Amalawi nonse. Zikomo kwambiri anduna energy chifukwa cha utenga umenewu mwina ndingwapempha Minister of Transport and Public Works komanso amene muli leader ku nyumba kuno ya malamulo kuti kapena mungangonjezerako pang'ono
kila kasogeza kwembani machea kungonjezera pamona zimene mina kungo na asia kumaona kuma kungonjezera kupanga emphasize zokwambiri obati thokoze anduna amene mmene zamphamvu yamagetsi komanso mafuta mdziko muno sonabo Dr. Jean Matanga komanso anduna azofalisa nkhani mabaderaso kapampando wa komiti yewona zachilengedwe mu nyumba ya malamulo olemekezeka PS ndi madirekta anu amene mwafika atolankhani okondeka ine ndimati ndingophera mphongo zimene anena anduna ona za mphamvu ya magetsi komanso za migodi mmene zinkamba zochitika ku Irani, Israel ndi America tinkaona ngati kuti kunazikhala masiku awiri atatu zikutha. Pofika lero ndi kuti mwezi watha ndi masiku nkhondo ija ili nkati. Mafuta amene timagulisa ntchito mdziko muno amaenda mastima amaenda mnyanja kumeneko kumachoka mafuta ako ndi kuli nkhondoko choncho mafuta akuti adutse zukanika zavuta maiko akulu nawonso pano akulira actually menunena pano kapita ku Philippines anzatu adeka amati state of emergency kusunza kuti zathina mafuta kuti afike zukanika ku Mangalandi mtengo mafuta wakwera siko khakwe yayi ku Australia koso aika state of emergency zinu zavuta nde mafuta watu sikuti ndakumana kukakuno maiko onse akuzionekani ya nkhondo ya kumaiko aluya mwina kunoko tikanene kuti titakalimo achiwa leo lino tufuna pang'ono tikutopezeka tumata kuyenda kuti leo tupezeka ndi mafuta mdziko muno ndimayenda tiyamike Mulungu choncho mina nena anduna kuti kukwera kwa mtengo pa chizungu it was inevitable panabe zimene boma likanapanga kupatula kusunta mtengo. Ine ndifurukozere ku nduna wa zomangamanga zapamsewu chifukwa akamakamba nkhani yakukwera kwa mtengo wa mafuta pali zinthu zina zoti simungati kuzichosamo zina zikhalemo ndithu menemo pali zina zimene mumatimanya kuti amuna izichiteta kuchotsa kuti tsiku lina zachibwezeretsa ndiye mmene muja ine ngati kunduna kwathu muri road levy ndama mene boma limatolera kuti tizikonzera kapena kumangira misewu mdziko muno kwa zaka 5-4 zapitazi boma lapita lija isindali zona zake zomwezi linasiya kutolera ndama zokonzera misewu chifukwa chake misewu yonse mdziko muno yaonongeka chifukwa panalibe kuthekera kuti misewu ija timaikonza choncho lero mukamenda mtauni mukayakule kukuna kulikonse misewu yonse yaipa kuti misewu mingi tiikonze panafunika kuti leve ya misewu ija ipezeke ndefunso nkumati mutachosa kaibwa tikachosa tizabwezesa misewu zakautiyatheratu choncho mpofunika kuti wina ndi zake atipirire basi tivomere kuti ngati funa misewu tikonze tifale zilimbe leve imene imatanza kuti konze misewu singati kuchoka chifukwa tikachosaso tibwera kongo chopomwe napita lija mavuto akula kwambiri mdziko muno ndifuna mmenepo ndisimikize ndithu
road levy ine matanza kuti kuzemiseo ngati tinga chose mwachisanzo ndiye kuti kali konse tikafika chaka chobwerachi mzaka mtono ulibe mseo ndio magari moto osasi yakuyenda mafuta mutha kwapeza kwa magari zikakwenda msofa msiosi yaonongeka choncho ndimafuna anduna pamenepo ndi uze mtundu wa Malawi kuti zafika zinthu pofuna kuti tivomere tivale zilimbe ali ngati matenda mukango bisa mnyumba usobe kuchipatala mukapeza paliro koma ndikuno kumtenga to chipatala akambaye Jackson kuti apeze bwino ndime tikumanazo panosi mafuta tikumanawo lero sikuti ayamba lero ndiwoti ndangona fo kumuyoko bumalapita licha linalekerera zinthu choncho kufuna kuza zinthuzo amala kuti zimakwawa tonse tupa kwawa sikuti ndi amala woka tonse tifamalawi zowazi tikuzifera limodzi ndimafuna ndipemphe amalawi kuteni tipirire tivumire kuti kanyembo tikusaka tikula nako koma nthawi yabwino ikubwera ndimafuna ndiwonjezere pang'ono kuti mafuta akakhala kuti kumene timachusa mafuta ako ukalongosoka mafuta ambakubwera bwinobwino mtengo watsika ndiwonso mtengo wofuna mdziko muno usatsikanso pamene pofuna timvetsane bwinobwino pamene mtengo ukutsika kumene kumachoka mafuta ako kunokonso zizapanga chimodzimodzi ndipo kuna nkhani ya APM mweti pamene mafuta akwera kunonso akwera pamene akutsika na usakani atsika ndimapanga fulu dzulo pauno anasika ku mafuta anachoka pa $6 per barrel anafika pa 100 ifo ino ndatrapa mneo tamfuta kanga linawo mapeto mena kuti ayindira kamenyaso akweraso choncho mafuta kamene kakakhapo ndithu mpaka nkhondo itani ite mmene imamba nkhondo anduna ndimawelenga apa mafuta kunjako pa dramu timene azonga barrel kumatina kuti pa dramu ana $65 ena akakhola adula kwambiri 72 lero ali 106 ila pakani ya 12 ndikuti almost double, isn't it? Choncho timvetsetse kuti mavuto sakuno mavuto achokera kutali mafuta nezimezo anduna zikomo kwambiri kumeneko kunali kuphera mphongo kwa anduna za transport and zomangamanga acheya azachilengedwe kuno kunyumba ya malamulo ngati muli ndi mawu wonjezerani. Zikomo kwambiri anduna zambiri ndi zimene afotokoza kale anduna athu aona nkhani za mphamvu ndi za migodi. Ifenso ngati komiti ya nyumba ya malamulo yoona nkhani za chilengedwe ya mphamvu komanso yakusintha kwa nyengo nafenso tinali ndi chidwi kuti kodi kusintha kwa mitengo kumeneko kwakhala kotani. Tinayesesa ifenso kufikira ku nduna komanso ku anzathu amera kuti atifotokozere chifukwa chani kunali koyenerera kusintha mitengoyo imangoyenekadi kusintha mene anenera anduna mucha kuti panali zinthu ziwiri: kusintha mtengo kuti ukwere kapena mafuta asiye kupezeka. Ndiye kuti zotsatira zikanakhapo zochuluka kwambiri zovuta akanati mafuta asowa. Mwachisanzo ndiye kuti katundu amene amadalira kuyenda pansewu kuti munthu wakumudzi kapena munthu wakumalawi kuno athe kuzipeza zinthu zichamosavuta kukanakha kuvutirapo. Ndiye kuti bwezi mafuta amene tikuwagula acha bwezi tikuwagula pa black market komanso pa black market kwakanasowa chifukwa pa black market kuti apezeke mafuta amatengera kuti ndiye kuti madera mwathu muli mafuta. Ndiye kukweza kwa mafuta aku kunali koyenerera. Anduna athu azamisewu anenapo kuti achula pa barrel kuti anali pa $65 or $72 komanso mafuta omwewo pa tani imodzi anali $650 mu February. Panopa ndi $1,300 kutanthauza kunena kuti olo Malawi akanakakamira kuti akhale pa mtengo omwe ucha ndiye kuti zambiri zikanavuta, ntchito zaboma zikanayima, ntchito za chipatala zikanayima, ntchito za chitukuko zikanayima, anthu kumudzi kucha olo ntawuni momwe muno tikanaphinjika kwambiri kwa nthawi yochepa.
ndiye kukweza kwa mitengo ndikukhulupirira kuti sikuti ndikuti aphinja amalawi ayi, koma kuti amalawi moyo wathu ukhale ukulandira zinthu zimene timalandira tsiku ntsiku moyenerera mosadukiza, kuti ntchito zathu zikhale zikupitirira. Amene anenera kale anduna azamisewu panopa mukudziwa ino kuti uyende kuchokera kulilongo pita Blantyre misewu yathu yaonongeka. Zimene chakuti zitheke tikungoyeneka kuti chuma chathu chikhale mchimake, komanso ndalama yathu panopa ikuyenereka ikhale yogwirizana ndi mmene tikugulira zinthu zathu kuti zitithandizire mu dziko lino, chifukwa panopa ndalama yathu inaonongeka. Si inaonongeke lero, ndalama yathu inaonongeka pakale. Mukakumbukira mbuyomo 2019 dola inalili pa 700, pano dola tinayipeza mmene timalowa mboma kapena mwina mmene akuluakulu amatenga boma linali itafika mpaka na 2000 pa mukubanki, 4,000 chakuti pa black market. Zimene zijazo zimatanthauza kuti kapezedwe kwathu ka zinthu Malawi muno kanali kovuta. Ndiye kungopherako mphongo kukweza kwa mafuta kumene kwakwera sikophinja Malawi, koma kuti nkokutithandizira kuti moyo wathu usayime. Tinaona ku masiku apitawa kuti mtsogoleri wa dziko lija la America ananena kuti mwina chachifupi nchoti maiko ena azitha kungopita ku America kukatenga mafuta, olo ayi tokha tipite tikatunge kumene kwayimitsidwa kuja, zimene anthu ambiri anaziona kuti nzosatheka. So kutheka kwake kuti mitengo isinthe ndi kuti mafuta aja azipezekabe nthawi ndi nthawi. Zikomo kwambiri. Tithokoze kuti tafika ano kumapeto, koma ngati pali mafunso tiyamba kufunsa. Mwina kungo panga summarize kuti ino tili kunyengo ino, amati sankhani chimodzi, kusankha kuti mafuta wapezeke kapena asapezeke. Nyengo yake ndimene, decision yake ndimene. Amalawi tisankhe kuti mafuta apezeke kapena asapezeke. Tikasankha kuti ino asapezeke, ndiye kuti mtengo usakwere. Koma tikasankha kuti adzipezeka, mtengo ndiye kuti uyenera kukwerera. Komanso tikasankha kuti asapezeke, ndiye kuti dzivutika, chifukwa kuti tingapeze mafuta sitingapezenso pa filling station, tidzikapeza ku black market. Ku black market ndiye kuti mtengo wako mwina uzikhala 20,000 pa lita. Mmene amakhanga takusowasowa mu mafuta a black market anayamba kusangalala. Pamene chiganizo chimene chakuti tikweze mafuta chonje chachitika, amakwira boma kwambiri. Mukwezeranji mafuta? Chifukwa amadziona kuti business ya black market sikhalapo yayi. Ndi ambiri amene akunena kuti ya mafuta asakwere, kuti mwafufuze bwinobwino. Ndi a black market aja chifukwa adzoti mafuta awadzisowa. Sama khalaso mafuta. Ndiyeno Amalawi imvetsetsani kuti chiganizo chimenechi ndichokonda dziko lathu. DPP yabwera pano ndi Professor Arthur Peter Mutharika kudza kutumikirani. Sitikunamizani ayi, sitinama ayi. Tidzinena kuti ichi chikuyenda bwino, ichi sichikuyenda bwino. Koma kuti chiyende bwino, tikonzeni mwa njira iyi. Ndipo tidzikonza, sitimachita mantha. Chifukwa anzathu aja amachita mantha ndi nkhani ya mafuta. Pamene Amalawi ino mapeto ake kumazunzika. Ife sitipanga zimenezo. Ndiye nditero kuti no, can you moderate the questions? You take 3 at a time. Titero kuti mukayima fusani funso limodzi, osati munthu mmodzi kufusa mafunso 5. Mukayima mufuse funso limodzi. Mukayimaso mudzipange introduce nokha kuti dzina lanu ndi ndani, komanso muchokera nyumba ili yowulutsira uthenga. Zikomo. Over to you, Degracious. Mmene akambira andunamo tiyeni tipange moteromo. So mukayima munena zananu ndi media house yanu andi mufunsa funso lanu. Tiyeni tikhale very brief to the point. Zikomo. Alright, zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachire kuchokera ku Umuntu FM. Tikapanga kafukufuku zikuoneka kuti kuvuta kwa mafuta sikuna yambire pano kwenikweni. Komanso pali malipoti ena amene alipo nazoti akuluakulu ena aboma limene lapita mbuyomu
amatha kukwanitsa kugula mafuta koma kugulitsa mwina ku Tanzania sanafike mdziko muno. Boma ilili mwina pa khazikitso ndondomeko zotani zolondoloza zimenezi. Komanso ndikakumbukira mbuyo ngati dziko linalandira mafuta kuchokera ku DRC, muchitapo chani ngati dziko kuti mulondoloze nkhani imeneyi ziko. So Anthony Manda from Transworld Radio. Funso langa nali kunena kuti tikudziwa kuti mwina nkhondo sitikudziwa kuti nkhondo italiti komano yet kuna ku Africa tindi maiko ngati Angola, tindi maiko ngati Nigeria, ngakhale Libya kumene imene ikupanga produce mafuta omwewo. Kuti sizingatheke boma kuchoka ku Ulaya kutsopano ndikamba kupanga focus kumaiko amene akuna ku Africa ngati amene ndatchula awa kuti mwina mwake mafuta asakhalepo yet kuna ku Africa tineke ndi maiko amene akupanga produce mafuta omwewo. Ine dzina langa ndi Blessings Malunda kuchokera ku wireless ya Mzati ndi funso limodzi. Monga mmene mwafotokozera makamaka nduna transport kunena kuti maleve amene ayikidwapo ndi ofuna kuthandiza kuti misewu izikhala ikukonzedwa nthawi ndi nthawi. Mwina ngati boma mukuganizirapo bwanji mwina kopanga shift from using misewu ponyamula mafutawa kupita ku railway transport kuti mwina ikhozokhala ngati maleves ena achotsedwako chifukwa kunjanje mafuta amanyamulidwa ochuluka. Zikomo kwambiri. Mbiri tatanzania maswala tatu muna tukuzana. Zikomo kwambiri. Ndiyambe ndi funso limene lachoka kwa Patrick ku Muntu FM. Ili funso lanu mafunso kuti boma lapitali kunali maripoti amene afotokoza kuti mafuta amatha kugulidwa kumano osafika kumalawi kuno kungothera kuna Tanzania momwe asanafike kuno kutera njira ndi zero. Komanso panalinso maripoti amene amanena kuti mafuta anagulidwa Dino kodi tupanga kuja. Ndiye ambaye tusola mbiralo. Kodi mafuta zinaveka ora machoka ku Tanzania munasa nafike kuno kutera njira. Kana ngazibere zozo zimene sotekati mazimva komano kwa ifeyo ndingade tufufuzabi tuone kodi mafuta wafati bambo kuna kuliwa mafuta yenake kuchoka ku adaperekedwa kuchoka ku dziko linala kwalo yako kumana amene wakhala ngati unongosana zafike zimene zozo tufufuza kuphatikizaso mafuta anachoka ku DRC amene anazafika ndi Malawi munomo kumana afika anapeza kuti sana afike kumakoyenera ndizo sezi bakali pano bazi ndi manja mwa polisi. Nkani yake ndela kuti chinyengo chimakhala poti ndiyeno pakali pano pomwe mundilole foti nkani manja mwa polisi mwansaneza abiri kumatanasi ka polisi kuti azifufuze ndiye akatifufuzira tikapeza mayakhwa yeniyeni tidzakuwuzani. Ndiye pali nkhani ina imene yachoka kwa Anthony kuchokera Anthony Manda ku Transworld Radio. Inuyo mwafotokoza kuti mwafuna kuti bwanji ifeyo ngati dziko la Malawi mwamoti munatingo yanganira kwa aluya kumene kumachoka mafuta athu ambiri kumene kuli nkhondoko bwanji siti kuganiza zoti tipite mbali zina ku West Africa kumeneko ku Angola kumene ku Nigeria kumene apanganso mafuta bwanji osakambirana naye kuti tizigula mafuta achoka kumenekoko. Ndifunso labwino kwambiri ife ngati unduna takati kufufuza fati maona kuti kodi ukuku ngati kwavuta kwambiri bwanji tiyangane maiko ena komano fati kutsimikizireni kuti dziko lonse lapansi mbali yayikulu mafuta ake amachokera kwa aluya ambiri. Mano alibe marifinary okwanira ndiye mafuta aja akawenga ambiri ayiwo apititsanso kunja kumene kuli refineries kumene amakawenga kwa sefa mafuta achi akasefa nkwabweretseranso ndiye kwa Angolaso tinakacheka nkhani ndi akuti mafuta amene akukumidwa maiko amene wawa sakukwaniranso demand ya maiko mmene muno
ndiye nawonso amagulaso kuchokeraso kutiko kwalo yako kuti aonjezere pa mafuta amene akuwenga mdziko mwawo. Chifukwa chimene chocho atisangathi kuti achotseko mafuta amene sakwanira kuti agulitsenso kwina. Ndiye mlezi lilimo basi kulibenso kopita komano kuyang'ana kuti kwaluya kumweko basi. Ndiye ndifotokoze kuti pamwamba pa kwaluya mafuta inaso amatha kuchoka ku India kumene kuli kufupi ndi kwalo yako komanso ku Russia kumabweranso mafuta komano ambiriyo enako kumakhala kuti akudula kuti achotsere kuti achoke ngati kumene kuti adzafike kuno zimakhala kuti ndizovuta koma ambiriwa njira yachidule inali imene yatsekedwayo imene kuti kubayeva kuti Strait of Hormuz yatsekedwa ndi njira yachidule kuti mafuta ambiri amatani amadutsako almost 20% of mafuta adzikonosera pansi lino. Ndifa chimene chocho kwa Angola ndi ku Nigeria takafufuza koma sizingatheke. Ndeno pali nkhani ina imene akambako Blessings Malunda akunzati yoti imene inapita kwa anduna azamisewu kuti bwanji sitingathe kuchoka kutenga mafuta athu kuchokera kudzera pa nsewu komana kumagwiritsa ntchito ma railways ndimwe ndalola anduna yake ndi ngonjezerako pano ziko. Titokoze bwana Malunda kamba ka funso labwino ko basi. Udikirane kuti vuto la mafuta panopo si nkhani ya mayendedwe, ni nkhani ya availability ya commodity net ni nkhani yoti mafuta alipo kuti tingakapeze ku Dar es Salaam kuti kubeira aliko ndiye pali nkhani pamenepo kuyenda kwa mafuta kuti mafuta aende msitima sikusintha zinthu kwenikweni koma mafuta kuti apeze panopo akupezeka chifukwa tikulimbana kwambiri kwa mafuta ndiwochepa ti supply and demand kuti mafuta ndiwochepa fo kuna kushuka mafuta kusakubwera ndiye nkukuzimezi mafutazo kandi ku Tanzania kandi kubeira anoka nkukuzija mafuta cha atani akweza mitengo nganya malota basi fanya kuti nkhondo ikatha mafuta akamba kupezeka mosavuta mitengo yake itani itsika ngani yoti mafuta zienda munjanji izozo nzoti tukoza kale kunduna chifukwa tukoza njanji yochokera ku Nsanje kumabwera ku Limbi tukoza njanji yochoka kuno kumapita ku Mchinji komanso tifuna timange njanji ina kuchoka pa kumbeya kubwera ku Karonga zonsezo tinomwe zili maplani tifuna mafuta zienda pa njanji yochokera ku Dar es Salaam kuzafika mpaka kumalayi kuno ndi tutawena magari motozikhala wochepa izo tikupanga but those are serious policy issues kwa panopo tupanga deal ni nkhani imene yatipeza liti panopo yakusowa kwa mafuta kumene mafuta amapezeka amayengedwa ndi nkhani imene tikulimba naye pano zomuomberi. Chabuno, dzina langa ndi Imon Piringu from Zodiac. Honorable Minister of Energy, nakumva ni munthu mwino mnyumba ya malamulo munanena hapo kuti ngati boma pali ndalama zokwana 1.2 trillion kwacha zimene zinaperekedwa ngati compensation ku kampani zimene zimabweretsa mafuta mdziko lino, ndiye chifukwa cha zimenezo mwakhazikitsa leve ya 350 kwacha pa lita ina iliyonse ya mafuta. Komano chimene chachititsa zonsezi nchonena kuti companies kupanga income losses chifukwa chokuti instead of kugwiritsa ntchito $1 ija kumayigula pa 1,751 kwacha akuigula pa 2,400 kwacha kapena 2,700 kwacha. Nedi mafuna ndimvetsetse kuti mina nchifukwa chani zimene zikuchitika kuti akudutsa the official rate ya dollar ma importers ya katundu ofunikira ku chuma cha Malawi zikomo. Andona nyandula soda wawa ilisanso malemu mbingwa mtalika zimwa usente ada ulandika nizona uli zimwa lino likaleni zosunga mafuta chifukwa hizi zone na uli kwa Ingereza kanga ni wake up call kuli ganizo limene lili ngani simugali lenge kunoti balika inosi maza ilika mafuta munga na mina kuika manobaba tizikandi nthawi yaitali ndona kuti sabiziro mafuta mdziko munomo komanso kuti tisakanga kuti ndi pressure kufuzoso lina ndiliona kuti malemu
Vice President Dr. Chilima Nzima wasu useso mtendere adabwera ndi ganizo lonera kuti mdziko muno tidzakhale ndi stima zoyendera magetsi. Kodi ganizo limene lili simungalitenge kuno tikhalenga kuti upita patsogolo kuti mavuto ngati amene wa tizikhanga kuti apita kwakuti nziwa kwambiri. Olemekezeka nduna, dzina langa ndi Robert Chandilira kuchoka ku Blantyre Synod Radio. Kungonjezera pafunso limene anayamba kale mzanga Emon Piringu, timafuna titangodziwa komanso mwina Malawi akhale ndi chithunzi chenicheni kumbali ya makampani amene munafotokoza kuti mbuyo mu boma limatha kubwereka mafuta. Kodi ndondomeko ya kunduna wanu kapena kuboma ndiyoti ndalama imeneyi ingathe kubwezedwa kwa nthawi yatali bwanji, komanso mwina ngati unduna komanso boma mwina makoza njira zanji zoti mwina maphunziro awiri atatu amene taphunzira amenepa mwina vuto ngati imene lisadzachitikenso zomwe kwambiri. I think itamaliza it. Fred Secretary. Ine ndi Eric Ntemang'ombe kuchokera ku Nation newspaper. Fusuranga kwambiri ndonena kuti zikuoneka kuti di mafuta wapakadali pano papali vuto. Komano ma reserves athu muziko muno tili nawo pati. Mafuta amene tili nawo ngati kuti khazika masiku angati. Kutengera kuti mwina zovutazi munakamba kuti pali mavuto ku Chiweta kaya kuti zidakhala kuti ku Mozambique kapena Tanzania zavuta. Zingatitengere masiku angati kuti tikhale usagula mafuta ena. Timadziwa kuti nkhani zokhudza mafuta kapena mitengo ya mafuta galimoto pamakhala ma reviews. Mwina when should we expect kuti next review ichitika pa nkhani ya mitengo ya mafuta galimoto zikomo? And then Zina Emon Piringu from Zodiac. Funsoro Malis, eh? All right. I'm Christopher Kamanga from Voice of. Yeah, we understand that in other nations like in Zambia, they are using pipe mode of transporting fuel. Can't we borrow a leaf from that? Komason Mafuna and Fusekuti, what's the role of the government to caution citizens during these tough economic times like these ones? Because we understand that this will not only affect Antomwe Alini Magalimoto, Komambilife, we are suffering the same. So what's the role of the government in terms of that? Thank you. Zikomo kwambiri chifukwa cha mafunso abwino. Funso layamba lachokera kwa Apiringu ku Zodiac radio. Inu funso lanu munayamba ndikunena kuti muna pa statement imene ndinapereka nyumba ya malamulo ndinafotokozera kuti boma likuyenda kupereka ndalama zokwana 1.2 trillion kwa anthu amene amatigulitsa mafuta. Ndiponso kuti makampani agulitsa mafuta akhala kupanga ntchito yawoyo mwa maluzi. Akhala kumaluza ndithu. Ndiyeno mera itaunikira zimenezo zanona pofunikira anthu agati abwezere ndalama zawo. Chifukwa mana fotokozera munja kuti zaka 5 zapitazi zimenezo sizimachitika. Ndi anthu amakhala m'maluzi komanso kwapeza kuti atipatse mafuta awo apeza kuti amakhala movutikira ndithu. Ndiye chifukwa chimene chocho boma linaganiza kuti ndipofunikira anthu aja ndalama zawo zijatabwezere. Ndiyeno kwabwezera kwake tayikapo ndalama yokwana 350 kwaja pa lita iliyonse kuti tikhale kutolera pang'ono kuti tizibweza ngongole ija. Ndiyeno chifukwa chimene chichi ndikhala ndikuyankhaso funso la aku Blantyre Synod kuti kodi nditenga nthawi itali bwanji kuti tibweze ndalama zimenezo. Ndalama zimenezi zititengera ndi meta werengeramu 1 trillion yote kamapereka kama charge 350 kama pereka 350 kwaja palita iliyonse ndi kuti at least zaka 5 ndi 4 point chakuti years kuti titani tibwezere. Ndino ndi zakabe zambiri zimenezozo totifika pano mpaka kudzavotanso tikutani tikubwezabe ngongole kwa anthu ogulitsa mafuta.
ndiye kufunso ndikubweranso kwa apiringo ku Zodiac mwadzafunsa kuti chifukwa chani kodi ma exchange rate akumapezeka kuti akumakhala osiyana ndi official amene akumakhala kuti amene limatchula pachizungu kuti ma premiums. So no mabanki aja akakhala kuti akubwereketsa ndalama zawo amakhala akumayang'ananso ma factors ena ndi ena amene amapanga build into it. Kumakhala tina tima factors tina ta risky, tima factors tina ta delays, tima factors tina kumakhala a number of things zimene amazipanga build in. So that's why that's why the cost of ujeni kubwereketsa ndalama zomwe kwa sintako kusiyana ndi normal lending out imene angapanga kwa wina aliyense. Ndichifukwa mitengo ija kumakwelera pang'ono. Ndiye kenaka pali nkhani inanso imene yachoka kwa achisomo Andrew Kasunda ku Chisomo Radio. Inuyo makamba kuti pana pali nkhani ya nkhokwe za mafuta. Kodi zimenezo zikuti bwanji? Ife dziko la Malawi nkhokwe tinazo. Tili nkhokwe ku Zuzu, nkhokwe ku Lilongwe, nkhokwe ku Blantyre. Ndiye pa nkhokwe zitatu zonse zitikaphatikiza mafuta amene tingasunge takhala tadzadza konse. Ndiyo mafuta athu amene tingasunge ndi 60 million liters. Ndiyo titausunga nthawi imodzi. Komano pali chiyang'aniro chimene program itapanga pano pakuti tipange double that storage capacity. Tifuna tichoke pa 60 million liters wafika 120 million liters. Kuti titawasunga mafuta okwanira. Ndiye nomwe pompo ndifuna ndifotokozere kuti mafuta awo mukhokwemo meti mabwera ife timalowa mboma kuti mafuta awarata mulibe olodontho. Nkhani imene inachitika kuyambira mu July 2024 zinamba mafuta pang'ono 2023 pang'ono mbele zafika 2024 July ndikuti ma reserves onse anatata. Ndifuna chita icho mafuta aja akamafika inali straight kumapita ku filling station. Ndiye ife tafikira ndi mafuta ake amenewo. Ndiye pang'ono twapeza kuti pang'ono tekauti tapereka mafuta aja titwakwanira ma filling station timasunga pang'ono kunkhokwe. Ndiye timatha kumakhala titisunga ku mafuta muno kuti kwanira muna 6 days. Muna peta paketi sunga 10 days, peta paketi kwera muna paka na 14 days zitaso kuteka. Komano 60 million liters imene iyi ndio titokwanira mwezi wonse. That's our consumption for a whole month. Komano apo twapeza kuti masunga muna masiku tochepa chifukwa cha ndalama ndi mafuta amene akubwerera. Ndifanye smart voter. Ndiye kuti kashopo kena kali konse kakachitika mu system kuti muna kapeta mafuta akuchedwa kubwera ndiye kuti tipapita tukateka mkhokwe kuja tikatera tamazaso tambiraso zomatenga mafuta aja kungofika straight to filling station zikalongosoka tisunga pang'ono kenaka zikabalalika tatakateka koso kujeni kuja. So nde nkhani imene ngakuyankhe pankhani ya mafacilities kwathu. Nde mwakambapo nkhani yacheera kuti imene andi ayankhala nduna za misewu imene kukhudzapo nkhani ya mawagons kapena mastima amagetsi. Ndiye ndalwa kuti ayankhepo kuti mwamudzere. Titokoze anduna komanso ndiyatokoze atohana tuchifukwa cha mafunso abwino patiyankhe mina nkafuna anzaka tumbuyo kuti mwina tikhale ndi mastima oyendera magetsi. Ganizo labwino maliko komanzatu zikuchitika makamaka ndi ali advanced. Maliko ndi ali advanced kuti kuti reliable source of energy kama stima magetsi kutayeso kunobwino avuta magetsi nkhani yo magetsi yo so reliability ya magetsi is also key. Komano chimene tikupanga panopo katukunduna choti tiyambeka mastima udazijambula mafuta fama tikachosa mafuta kuchoka tikachosa matrack kumseu ndio tipanga preserve kuyama mafuta kwa stima would be cheaper. Tilimotet masemo na bilo kunyamula town mumizinda amene yo zitenda kana ono tiyabeta kututara mafuta amene tikuli banawa panopo koma plani alipotito ziko mbambiri ndiye no panali sofunso imene lachokera ku ndi aja kulanda sino tudakha kugale nkhani ya kabwezereka prince akazingati koma mafuso kuti kodi pankhani pamene zachitikiramo kodi ifeyo maphunziro ndikaphunzirepo chani, what are the lessons learned.
ifetu maphunziro ndi tuphunzira tsiku lilonse ndi tinaona kale kunena kuti ukapanga chinthu mosasamala zinthu sizimalokosoka so tinaona kale kunena kuti zimene apanga anzathu osalokosola bwino ndalama za mafuta maleves kwachotsa kumangozisa zizingoyenda kumaphimba zinthu mapitolake napeza kuti mafuta aja dziko kunasokonekera powafika July ja 2024 mafuta atheratu tapeza kuti ndiyenda ngati konse nkhani yakuti kupita mtsogolomo tikuyenda tizikhale mafuta okwanira ndeti fanyeni makhali tumayesa kuti mwena zikalokosoka tiwonjeza pakuti mkhokwe mwathu choncho nkhani yakuti ife phunziro athu tikuyenera kuti esetse zikalokosoka mareserves athu azikhala odzaza nthawi zonse kuopera kuti ukachitira zinthu ngati zizi tisapeza kuti zatisokonekera chitsanzo chinachitika kumbuyomu sikale kwenikweni napeza kuti panadzachitika kankhondo pang'ono kutsatira chisankho cha ku Tanzania unali chisokozo pang'ono zimene ziyazapangitsa kuti mafuta athu asamamwere ndiyeno tinapeza kuti mafuta amene asunga nkhokwe atha kenaka tisowa chochita ndiyeno panomusaipanjikaso nkhondo yachitikayo mafuta asunga nkhokweso tipeza kuti mulibemo chifanizo kuti timati tikamagula mafuta aja straight to filling station nephunziro lalikondera kuti tionetsetse ngati dziko tizikhalano organized making sure kuti tikuyang'anira anthu miyoyo ya anthu ndi tizikhala careful so that's why tiona ngati boma athu apa panopa kuti tiwonjezeso chochera pa 60 million liters which is adequate for 1 month tichiritse to 120 so that at least 2 months cover kunochitika kuti kuli nkhondo ngati yachitikayo ndiyo kuti 2 years for 2 months tidziwa kuti we are fine tikatakaso kuti muna ma-reserves mwathu ndingale kuna 60 liters 60 million liters part umene muchi sibwezi patupanga panic kwenikweni komana ngati boma anthu pesisa kuti pasakhale any disruptions in the supply system zozoma kwambiri ndiyeno komaliza last but one pali amene achokera ku nation kwa Antemang'ombe mafunsa kuti ma-reserves athu ali bwanji panopa pakali panopa ma-reserves athu ali motere amene tinawo kumalawa kunoko ndi 798,000 liters amene ndi petrol diesel ndi 1,908,000 liters amene ali njira panopa petrol ndi 2,014,000 diesel 1,844,000 amene tikukweza panopa kumapoti tikupanga lodi fatala kupititsa ma-AOCs yena a few days ago panopa amene tikupanga lodi ndi 60,048,000 amene ndi petrol diesel 60,670,000 that's diesel now in terms of stock days zimene zotanthauza chani those stock days zotanthauza kuti pa petrol tili mafuta okwana masiku 17 ndingoti roughly 17.83 days pamene diesel tili okwana 27.78 days so naisetsa ndi tikutamanga patali ndi pafupi kuna kuti ma-suppliers athu amene amatipatsira mafuta tapatsa ma-AOCs kuti at least tikhale covered kuti muna at least kamati muna chama ma 3 weeks or mwezi tikhale kuti we are fine ndiyeno ndofuna ndiuzeni mtundu Malawi kuti tisapange panic buying mwakagula mafuta kuti tisuliretu fanya nkhondo iya ife ngati dziko ngati unduna wanu tikuonetsetsa ndi kuti ma-suppliers akhalokwanira tili ma-suppliers amene amatikhulupirira as a government so they've kept on supplying the fuel ifenso tikuwalipira moyenerera ifanye pandafotokoza kuti mafuta athu tili ndi masiku amene wakava then tibwere ku nkhani yomalizira imene muna kuti kodi yokera kwa apiri Zodiac kuti kodi ma-reviewer amakhalako bwanji akhalako solid ngati tunamvetsa mu statement yanga parliament ndafotokoza kuti ma-reviews amachitika mwezi uliwonse Ningoti the region saying that's the practice every month imapangidwa then ndafotokoza kuti tipeza kuti munaikamata mwezi tibwera mwezi now the next review tipeza kuti mwina maujeri athu akasana apeza kuti zinthu zalokosoka nditopeza kuti mafuta akaswarani
atsikirako nkhondo ija amene amanenera a Trump ngati zingachitire yasiyika muna mawiki akunenawa ipezekaso kuti mwina watseguka kuhamuzi kuja mafuta akwera okwanira anthu otigulitsaso aja ndoti asiyaso kupanga paniki ndoti maso akhala kuyendetsa bwino ndoti mitengo ithaso zoti yarani yatsika ndekuti ndauze kuti alisayembekeze kuti pamatha mwezi tipanga fanana review. That's the good practice imene ifera tabanga adopt ngati government kopa kuti dzinguvindira zetu zizomwambia. Titokoze anduna chifukwa chakuyankha mafunso. Titokoze swapankhani nonse amene mwayimirira Malawi kufunsa mafunso. Tafika kumapeto. Ndimaona ngati chula yamba kwa pang'ono kuti mafuta amene gasemalizepo 120 million liters. Kodi mu budget mundalama zakatika dali kapena kuti tikiraso sasa kuti anthu adziona kuti akumaliza amene akuwerawa tiyambanso kugula 120 million wika kumalizepo zuzuja kuti kudzadze mwene. Zikoma kwambiri mafuta amene kunena kuti dzadze amene mtinawo kale budget ndesi kuti kabe mphaso budget yapaderayi ife ulindo wathu ndikubereka mafuta kundulo wa Malawi tundu ziyenda business aziyenda ndeti tukwena kuti mafuta awaziperekedwa all the time ndeti ndalama zake zilipo kale ndithu nkhani yake ndi nkhani ya forex chabe imene munatima kumapereka pang'ono kumeka nkhani ya ndalama ya Malawi imeneyo ndi ilipo kale. Tafika kumapeto ndeti atoza Malawi komanso kutoza anduna ndi timu yanu inunso atolankhani nonse kuchokera ku Ministry of Information and Communication Technology timu yathu yonse tikutokozeni tikuti zikoma atolankhani tafika pano mpaka peto zikokwambiri. Mulungu adalitse dziko lathu komanso adalitse mtsogoleri wathu His Excellency Professor Peter Mutharika ndilo sefe. Chachikulu ndi chakuti mafutawa adzipezeka sapezekaso ku black market yayi samakapezeka pa mtengo wa 20,000 black market azipezeka tikapita filling station kunyamuka pano pangoyenda pamene pachandikali moto 6,600 koma ndimafuna tilero kuti pamene mafuta akwera kuchoka pa 5,000 kufika pa 6,600 pepana Malawi tiganizirani tisakweze mitengo mopyolera miyeso. Nthawi ino tikupita kunkokolola timafuna titenge zokolola zija kumapititsa kumisika pano foja ndikuitupa ndikucholayo posekedwa apa tikhala kuti auction akutsekula tisapangeza kuti tikweze mitengo ncholinga kuti tipindule mosakhala bwino. Tiganizirane nyengo imeneyo ili ngati nyengo ya COVID chifukwa chachitikazi ndi nkhondo yakuti siyabwera kuti tinayiganizira. It's a crisis. Ndiye pamene tichocho tikondane ama tikondana Malawi anthu ena azipita kuntchito ma civil servants osati ukakhala ndi minibus ndiye kukweza osati so minibus imo ndiye kuti nokuita kudzaza momwe ndi makhala follow mpaka anthu palaini anthu 6 tenda aganizeni ndikanyengo kokha kochepa kukhaka tikukhulupirira kuti mwina mwake mwezi kapena miyezi iwiri nkhondo ikhala yatha ikangotha nkhondoyi tibwereranso kumoyo wathu wabwinobwino. Ndiye tipemphe kuti no pepani tiye tikondaneni ino anthu amene muli magalimoto ino anthu amene muli ndi mwina mapanga mabizinesi ndipo magwisa ntchito mafuta kukweza kwanu kukhale komverera Amalawi asalinde kuzunzikayi. Boma la Profesa Peter Mutharika likufuna kuti mafuta adzipezeka inuyonso mudziwaka mabizinesi komanso Amalawi adzisangalala zikomo kwambiri ndithu. Kumenewo ndithu kunali kuyankhula kwa nduna zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba amene amatseka ndithu msonkhano umenewo wa atolankhani kuno ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Panali andunanso na mphamvu za magetsi Dr. Jean Mathanga komanso panali nduna yoona za misewu Ajab Muhango komanso mkhalapambano kumiri Nyumba ya Malamulo yoona zachilengedwe ndi mphamvu Tiaone Henry. Ine dzina langa ndi Charles Wahara kuchokera kuno ku Nyumba ya Malamulo ndi anzanga onse amene tinagwira ntchito tikuti tikufunani
nthawi yopambana pokumbukiranso kuti nyengo imene tikulowayi ndi nyengo ya Pasaka, monkhani ndi nyengo ya Pasaka komanso tchuthi cha Pasaka chopambana. Zikomo kwambiri. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready.